Hwnkhe chowmein songnani bagwi kari tongo, garok mani se nale. Hwnkhe ang khe tabuk chicken chikon chikon khe swnam tongo, bele kotor hwnkhe thogwlak, thogo. So hi everyone, good morning, welcome back to my new vlog. So hwnkhe onek din ni pore tini chwng video khainani phaikha ang, bo hwnkhe yango tabuk mwtaini manwi rok sui tongo. Norok support khaina bagwi video rok khaijakya, mane tam tam video khaina muchung yangwi thangkha. Tei tabuk tei waisa regular video khainai, nwng jotoni support khaikha hinkhe chwngno. Hwnkhe bo tabuk hinkhe mwtaini manwi rok sui tongo. Tamo hin nwngle, tamo ni sana muchung? Ang sana muchung ego no. Bobo views rok phaiya ni video rok khaina muchung jakliya, nwng se support khaiya hinkhe ba. Facebook bo tamo yangwi tongkha ni agi no. Chini reach rok down wngwi tongbaikha, norok kaham khe support khaikha hinkhe si chwngbo. Facebook o tamo yangwi tongma. O bui comment hamya khai pai man thaka se yama hai wng kodo. Chini khas kari bwrwi rok no naisle wa. Bwrwi rok. Baksa bwrwi rok tongo jakha comment sitra se. Tamni tomo sama comment sitra rok khalai. Abo sai ma tangwi ati khalai. Viral wngna muchungjak borok mane. Borok ni video ko chwng comment par khe borok ni obo profile bui habwi nai be nang kwlai. Tabuk hwnkhe bo yang mwtai no khoi tongo tai. So, ang khe nai tongo, ang bwsai khe o kayango. Tamjani mai cha, mai tamjani wngwi tongkha bo abo. Ang khe tabuk nok phai tongo. Ang khe ani bwkhwnai kisa rajak hinwi tongmani si. Naigwi nai rajak jai, yang bo hinwi tong. Boni cha rok tangthai hinwi nai. Ang khe ko, ang tin jaga rok nai, rok sunai, ang khe bo to thaka ni. Iko ani bwsai nale. Isa mama, thwngwi tongo hayung. Bwla ang tau ri rok suya na, nale, iko nale. Aga himdi, ri sulai nani. Nanai phubo. Nwng twi nai ta? Ha? Bo twi nai phano hala. Himwi mano hwnwi nini hala nwsa tamo sa aswk garung garung wngkha de sanangno. Atha. O ani bwsa hwnkhe mwtwrwi haijakgwi thwi tongkha na hala. Aswk sal kwthang kwthang o se rik chumri, rik chumri di hinwi kabo ithoya wngwi tongo. Rik phinwi ma rikha na hala. Pura buphang hai rik chumya sak thuya, nakai tongphlai phano tothong. Nalai ko ani minu bai khe thui tongkha. Yei, selerok. Rik chumui muchungya sak sapung kabui tongkha, phini ma rikha, o blanket kotorma tang hai chumna muchungjak kha ba aswk. Hwnkhe miya phuru muitu kholwi tongmani tak swnamnai diboro chanani. Hwnkhe chowmein songnani bagwi kari tongo, garok mani se nalai jui khlai. Yei, nwng chanai ya? Kobor choli jokha. Ya ha muitu krai jong hala. Ta mudo, ta muri diye video karum skede. Muitu mui songna bagwi rai tong phugwi khlai. Ko kate songbo tabuk. Iko bo kle video ka lahi jagai muni. Sikla bole lahi nai ta. Ko sana ko yang sana bagwi ko da ko borok kha tao khe chwng chicken no ruknai ko. Yang khe chicken boil khalai tongo, mogoram riwi nai, yang khe, yang nahala. Ai, tangi lasijak khe do. Tei kor kor bo kor kor khlai muri phunuk di. Nari kwsrang. Nale bui bin pi saramwi ru bo hingklai. Tamsa khayang hingke ko tabuk nan bagwi sanamwi tongko. Kwsrang. Koibar sunai, abono koibar sunai. Ai bon da bo thiri siri bo sanamano. Ri ri bo na. Wngko. Sanam di nang iko. Ta khe se moi dalnani. Ko yang hingke karijak. Toktwi rok serani. Tek tek. Ko tabuk hingke toktwi ne yogwi nyawa na ge. Master chef tongo bole chini. Angkai mui tumui bo khajang ko yang mogodam chillai tonglai. Ko baja chini. Ado thothok mama. Thogo pu nahala. Ko yang mogodam bo dalnani pu. Chini saran bo saran pajak. Ko master chef tini nini. Tamni kumo chowmein thokya hwnkhe ke. Nono tei. Sino tonliya. Ani yak motok yong thua muitu sanamani. Ko ang khe tabuk chicken chikon chikon khe sanam tongo. Bele kotor hwnkhe thogwlak. Thogo. Chitaram bedrop pongano. Ma thok kutung sabo. Taram di. Chai buno sai. Kata khe chwng aswk baijak, to bo khala yang yogwi tong nahala. Ang khe yang ani muitu muinyok kolengai tomato ri paikha, ang khe yang o bebak paijak, yang o nahala. Ani bwsa bebak lete pete khaisi bai khe nahala duniya lete pete wngwi tongkha, ang khe tabuk gorom nangwi tongjak, khala wngnai. Hor gana o ani bwsa to bebak ri sitha bai kha. Ta masala rinai. Koi chamuch rinai? Ready. Dui chamuch na? Masala gura asal sai kari. Omai onek gorom asuk kok mata hingke ko bo. Chowmein dina bagwi ne chai nai na harba. Chowmein chanai tongo. Tabuk hinkhe chowmein rikha na oro, ope tokti rok rwbainai ta chicken rok. Aswk hinkhe. Nangjakha na ne, jakhlai. Ko yang khe Maggi rok khiklai paijak, oh, chowmein da, Maggi ta, Maggi ma hinchinai. Kan bwsa chai tong pu na, som nangya no chai tongo. Tam mar khe muitu mui bongna naijak, risum rok rini kainai. Uaing tola rok di, kapha bai khabai kha. Ko bo ta hinkhe doniya rana nai tongo, ko chicken chowmein finally ongna naikha, ko recipe complete ongna naikha. Mo khe tasty bahai ongna bagwi motom. Bahai ongna bagwi doniya rikha ta bo. Kongrai bongni tongsuka. Ko ta kha songkha. Tini khe only first time tini chicken chowmein songmani ang. Nogo songmani tai bahai ongkha jan saimanya ko ta bo. Daily Maggi hai songwi chawo yogwi nai. Ko ta kaya ang khe chicken kara khosa sanya kha. Sate desi kok sai chongna khare bo. Ta khe kari bai khe ko final ta khe chalai sinai song. Chicken chowmein. Kapha ja mosla no thokjago ko. Time final tangkhe chicken chowmein chasinai. Thoka, nogo song. Ko finally sin tawa aswk salaini yang nai di. Bete aswk goja kan bwsao nai, bo yakung, bo yakung na hasi mama. Abo chanani paikha mama. Ko thoksuka mar kheno. Nai bo Maggi ni look no. Maggi si hinjao baba chowmein. Maggi ni cha, Maggi hon cha. Sa tamo jakhon le ma. Hey, ni tamo. Chaya, sakla si. Chowmein de cha na, tamo chaya khe chai tong na di. Halai. Ang khe chaya kho. Chowmein, chowmein. Sprite hote jucho khum. O, tabo hinkhe chwng chowmein rok chabai kha, chowmein chabai kha, hinkhe bo hinkhe tabo manwi rok bail khai tong yango. Konai di. So, hinkhe tabo taxi tongwi twi rok tukui nai, twi rok tukui pai kha, hinkhe twi bo ni kisa rok nai. Chowmein to thok kha. Ni jat tamo thambai khe nai jan bwsa tam khlai khe bai kha. Dang khe bo poriskar khai tongo. Nai nai di. So, tamo khe twi rok tukui yano. Ang da fan rok off khlai rikha nai. Tabo twi rok tukui, twi rok tukui nai. Deboni rok nai thai debo na. Sirok no bising nai le. Video rok bahai nangjak kha sabai di sini chowmein songmani video rok. Comment khai sabai di jotono. Sab sab hai khe chakha sadi pura kwbangma jat bolini songkha chicken rok, tokti rok, kosoi rok, mogodam rok, tomato rok. He de. Gan sunu frok aro sumri mon naithok suka bo naithok jak suka. Naithok ai re. Ani nogo sumdo nai ri rok kori khani bono ri ma. Na ha ba. Hai mama. Ba, thasang tang khale. Kili boi na ta, kili pathoma khala. Kili boi na nai phu. Boi ra phu. Ba tong da sa ta song. Hingke ta khe twi rok tukui pai kha, twi rok tukui pai, twi rok song pai kha. Hingke borok hingke ta mwtai rwna nai tonglai ko. Mo bwsa. Hey, mama, yang sila. Mo bwsa ta mwtai rwna nai tonglai borok ko he nai nai bedi. Ang khe phungrokni mai se chajak liya, tini sapung se mai chajak liya, chowmein chawi di borok. Hingke tabuk khe mai chai tongo ko. Ani mui tumui songmani tei samsa bwtwi khaimani. Yang amsa rok mai chai tongo hai swi si hap tong paikha kidu bwsa. Hingke ang khe tak chai tongo ani bwsang kaya. Tabo alu ko bo chai thangkha ta mai khopsa su. Ang khe chai tong ta. Obo hingke tabuk horni jorani se mehendi phulai tongo nai. Nai le. Hingke ta se nogo phai o guru pa konwi. Mo hingke yang mehendi phulai tongo ta. Video phunukmani hai ang akui nai ta hin. Maya sa ang ko nasuk ko nai nai noro. Ang khe phunuk pai hin. Tabuk try ri tongo ta hin. Try sikwi tong khe bini mung ta. Bo hingke sikwi tongo. So hingke tei kaisa tongwi swng mai rok chawano. So hingke tini video bahai nang kheno comment khai sabai hingke tini video aswk jora tini. Thank you so much for watching. Bye. Subscribe khai khlai thang jotono. Thank you, my channel.